Dat huet mat enger Séinoutrettung, mat där Idee, déi am Fong ass, datt e Stuerm ass oder eng Havarie, déi derzou féiert, datt Leit musse gerett ginn, vun der Substanz hier näischt méi ze dinn. Et ass Mënschenhandel, et ass Schleiserei. Mir hunn an der Tëschenzäit, mengen ech, zwee Leit, déi grouss Carrière gemaach hunn a Glawensfroen, mir hu lo e Kardinol, ech mengen den Här Asselborn, dat ass scho bal e Schutzpatroun, Schutzpatroun vun de Mënscheschleiser am Mëttelmier, a mir soen als adr, dat do maache mir net mat. Här President, ech fannen dat dote ganz grav. Ech fannen dat do ganz grav, wann hei e Deputéierte seet, den Ausseminister wär e Schutzpatroun vu Kriminellen. Ech fannen dat ganz grav, ganz grav. Dir entschëllegt Iech, wann ech giff do derfir. Jo. Ech hunn Iech ganz gutt nogelauschtert. Dir hutt gesot, den Ausseminister wär hei e Schutzpatroun vu Kriminellen. Här President, Här President.